Hello, Lava. Tini, Siamaroa, a tipono di atanga. Naku, letter naku, 2 letters, 1 sound. Atanga, the dane tredeno. Three atanga. Duo, shoes, so we don't mammy ame, do a shoe. Shoe. Dimano, tuga, letter S, letter H. The Runaku, the little shade red, and the little shade and now the little to Meloshi. The car and the Runakua at Tanta Kura Tretesurago, Mamina Meno, the Runakua at Tanta Danet Tretesurago, 100%. The Yayakaino, Mamina me, Dima, the Runaku, Sure at Tantrete, the car lay dying, Luigi is Gabion, illusion Kaja. So we have your hale, a talio mamino, sure halio mami, Diaga, throw Nakua, slid down the snakes, down his head to his hoof, over his back. Ne, Naku Balai, sure at Tantrete, through ye, Salo, you Gimesoni, di Matuila, di Naku, Trirane, di Atanga, di Nakua, the Danet, no. Shop, Diaga, shuck, shaka, Naman, Diaga, sign bono, shopka, sign, the sign bo, Diaga, sheep, shipsura, to Biorano, Diaga, shed, shesura, Telomute, a lady, shed look horrid, Diaga, shell, shellga, Kuyukuliri, Makuliri, bono, da, shell, the Makulonga. Snessa tare, salon liva, dima, diarish, di letter S, letter H, bono, ne, agominane, dronaku, dilo, she now dilo damn like dane, dia, at Tantacula tetesura, mamina meno, taya, no, di etango, naka, no low shin, salon bound, at Tantama mamma, the tametrayameno, dima, so you up join the ya, dinakua E, dinakua E sound to the E. The cool is egg no, yeah, the metro and Natantro, la best friend me, through the best friend me, the Tanga now set to China lame, set to a yautomen, no, not at the set Kunakushikula with Janora being set to yam and set to yam more fun, no, for really la loyare, okay, dia so sound, dia E look to the Dronaku Pauline, E. Sheep, look at Tantrayame, Tabi Maculoze, the Samaro Diao, focus Malubuti, so at Tanlio, a ye focus low merky, shop, shark, diale, Atanto, diale, lali, diale, best friend, Drunakuadima, Drunakuale, best friend, Drunakuale, best friend, di Tanga, set to Atanliva, okay, Dima, so yim, Dinakuale, Maji, oh, El Nakule. All of it had that in my L mana L O Dilla Eraria some now the 2 letter sounds they are nice she era now giant set to giant the meme di malalozea di suretanlio focus lo jaya Siamaro era bidwalushi di mapia fime net at the tanlia oh 对啦，下面 underline 打它啦，အကြောင်းရှိရနော်သူတို့နှစ်ခုကအတန်တတန်းနဲ့ထွက်တဲ့အတွက် shop ဆိုပြီးတော့ပေးထားတာဒီမှာကျတော့ ship ဆိုတာဟိုဟာတင်မောပေါ့နော်တင်မောကို ship လို့ခေါ်တယ်ဒီဟာကဒီမှာတစ်ခါလေကြာရင်ဒီအတန်ကအရှိမှလဲလာတယ်လို့အနောက်မှလဲလာတတ်တယ်ဒီဟာကျတော့ fish ကငါ fish နော်ဟုတ်ပြီလားသူ့ရဲ့အတန်ကိုတစ်ခါပြန်လေးလာမယ်တစ်ခါပြန် practice လုပ်မယ်ဒီဘက်ကိုမြည် shoe နော်ဒီဘက်ကိုမြည် shoe ဆိုတာဘုခနာကိုပြောတာ okay your turn my turn shoe your turn very good Villa, could ye see me, no? The atango, ye see me, atanga, fret talk me, sapio me, fret got him up yon in it. Mammy, no fret a mera mare,
we are learning English တန်ငါတို့တွေဒီမှာ we are ကျွန်တော်တို့ကျမတို့ကလေးတို့ဆရာမတို့အကုန်လုံးက English ကို learning လုပ်နေတယ် I can recognize ဒီကိုမြင်တာနဲ့ဒီအတန်ဒီနှစ်ခုကိုမြင်တာနဲ့အတန်တန်နဲ့ဆိုတာကိုမမိနေရမယ်ပြီးရင် say ပြောနိုင်ရမယ်နော်ဆိုတဲ့ sound ကိုပြောနိုင်ရမယ်ပြီးရင် read ကဖတ်တတ်ရမယ်ဒါကိုမြင်တာနဲ့ဆိုတာကိုဖတ်တတ်နေရမယ်ပြီးလို့ရှိရင် write ရေးတာကနောက်ဆုံးကြမှာရေးတဲ့အစဉ်ကိုရောက်ပါတယ်ပထမသိရမယ်ဒုတိယဖတ်ပြောနိုင်ရမယ်ပြီးဖတ်နိုင်ရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ရေးနိုင်ရမယ်အဲ့ဒါကအရန်ကိုအရေးကြီးတယ်နော် shoe sheep fret talk sheepဆိုတာဒီမောကိုပြောတာဒီမှာဆရာမရေးပြီးတော့ပြီ down the inside body dot for the head pirate down the pirate plate around his face ดูพันเมสวยအတန်ဘယ်နှလုံးကြားရလဲသုံးလုံးပဲရှိရနော်အတန်ကအစာက၄လုံးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီဟာကအရန်ရေးကြည့်ရနော်မှတ်ထားရမယ်နော်နောက်တစ်ခုက shop fret top shop ဆိုတာဈေးဆိုင်ကိုပြောတာ shop all around the orange down the pirate plant around his head shop နောက်ဆုံးတစ်လုံးကဒီမှာဒီဟာအတန်ကနောက်မှထွက်တဲ့ flower နော် insect fish and this ဆိုတဲ့အတန်လေးကိုပြောရမယ် fish ရပြီလားအတန်အများကြီးအတန်ဒီအတန်တွေကိုအခုစလေ့လာရတော့မယ်နော်ဆရာမတို့နောက်ဆိုရင်နှစ်တန်တွဲတွေအများကြီးရှိတယ် two letters one sound ဆိုတဲ့အတန်လေးတွေအများကြီးလာမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒါမလာခင်အဲ့ဒါတွေပုံမများခင်မှာအခုရှိတဲ့ဟာလေးကို please လေ့လာပါပြီးလို့ရှိရင်ဆရာမတို့ဟိုတစ်ခါတော့တင်သွားတဲ့အတန်မမီလား caterpillar နဲ့ kangaroo နှစ်ခုကိုရောလို့ရှိရင်လည်းအတန်ထွက်တယ်နော်အဲ့ဒီကအခုအဲ့ဒါပထမtwo letter one sound ဒီကအခုက two letter one sound မဲ့နောက်အများကြီးလာအောင်မဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ Mr. မဖြစ်အောင်အခုကလေးလေ့လာထားနော်အိမ်မှာအားလို့ရှိရင်လည်းဆရာမရဲ့ဗီဒီယိုလေးတွေကြည့်ပြီးတော့ဒီအတန်လေးတွေကိုပြန်လေ့လာပါလို့တိုက်တွန်းချင်ပါတယ်